õhtust on kolmapäev, 20. september, eetris Tallinna uudised. Lastekodu tänav läheb kevadel remonti ning väljub sellest uuel kujul. 3-meetrine läbiv kõnnitee, promenaad bussijaamast südalinna maaklikvartelisse tegelikult toob siia palju rohkem inimesi liikuma. Toimetuleku toetuste taotlejate arv Tallinnas on kasvanud ning selle arvu vähenemist loota ei ole. Aga nüüd kõigest järjekorras. Tallinnas on toimetuleku toetuse taotluste arv võrreldes eelmise aasta sama perioodiga kasvanud umbes 31%. Mullu esitati taotlusi 16 000. Tänavu on taotlusi laekunud juba 21 000. Tallinnas on viimase paari aastaga oluliselt kasvanud toimetuleku toetusteks maksta summa. Mullu mõjutas seda põgenike kriis ja ka asjaolu, et tõsteti toimetuleku piiri. Hetkel on see pere esimesele või ainsele liikmele 200 eurot kuus, ent kui minimaalse toidukorbi summa oli juba mullu 128 eurot kuus, siis on see ilmselgelt liiga väike summa äraelamiseks. 200 euroga ühe täiskasvanu peale või siis kui teine täiskasvanus juba 160 eurot, selle eest peab kuu aega sööma, riideid ostma, lapsed kooli saatma ja nii edasi nende ravimeid osta, noh, see ei ole absoluutselt võimalik praegu. Seni pole toimetuleku piiri tõstetud süsteemselt. Meil tegelikult indekseeritakse kõike ametnike palku, indekseeritakse pensione. Muidugi oluline oleks, kui riik vaataks sinna sisse, tegeleks selle toimetuleku piiriga süsteemselt. Sotsiaalministeerium praegu ka siis töötab läbi ja kavandab, et kuidas toimetuleku toetuse piirmääri kaasajastada. Ma ei oska öelda, et kas see lahendus on tõstmine, kui palju tõstmine, kellele tõstmine. Mustamäe linnaosas on toimetuleku toetuse taotlejate hulk enam vähem sama. Elanikkond on ikkagi suhteliselt selline püsiv, klientuur on püsiv, et toimetuleku taotlejate arve ei ole summa arum suurenenud, küll aga on see summa, mis siis nüüd välja makstakse, on suurenenud. See tuleb ikkagi sellest, et see toimetuleku piiri tõsteti. Keskmine profiil on kas siis töövõime pensionär või on ka vanaduspensionäre, on ka lastega peresid, kellel on siis väga keeruline leida püsivat töökohta ja mõnel ongi, noh, see keerukus tulebki sellest tema tervislikust seisundist. Seda, et inimesed ainult toetustele loodavad, rüüst täheldanud pole. Nõue on ka, et nad oleksid töötukassas arvel, kes on töövõimelised või siis osalise töövõimega. Ja inimesed ikkagi pingutavad ka ise oma heaolu tagamise nimel. Kevadel uueneb lastekodu tänav ja seda ootavad ees suured muudatused. Tänav uuendatakse terves ulatuses. Juurde tuleb haljastust, jalgratta radu ning kõnniteid. Kaasaegsemaks muutub kogu tänava ilme. Lastekodu tänav, mis läbib Juhkentäli ja Keldrime asumit, võiks olla kodutänav, kus inimestel on mõnus aega veeta ja jalakäijatel turvaline liigelda. Praegu on see kõik puudu. Pärast rekonstrueerimistöid hakkab aga lastekodu tänav välja nägema sootuks teissugune. Kui vaadate täna, siis see tänav on täiesti tühi siin taga. Ma arvan, et tulevikus selle muudatusega ta enam tühi, nii tühi ei ole, sest läbivad rattateed ja 3-meetrine läbiv kõnnitee, promenaad bussijaamast südalinna maaklikvartelisse tegelikult toob siia palju rohkem inimesi liikuma. Plaan on lastekodu tänavale juurde lisada sillutatud kõnniteid, mõlemale tänava poolele rattateed, lisaks rattahoidjaid ja 3 rattamaja, lisandub ka linnamööblit. Parkimiskohti tänaval säilitatakse nii palju kui võimalik, kuid siiski jääb neid tänasega võrreldes vähemaks. Kompromiss ruumikitsikus arvestades on see, et läbivalt säilib ühel pool tänavat pikki parkimine ja lisaks uue kesturu rajamisega tuleb päris palju parkimisvõimalust juurde, see on muidugi tasuline nagu keskmine sülse. Lastekodu tänavat ehib praegu rikkalik kõrghaljastus, mida maksimaalselt ka säilitatakse. Turu esisele alale lubatakse istutada juurde uusi puid ning lisandub ka madalhaljastust. Meie sõnum on väga selge, et mitte ühtegi puud ei võeta maha kergekäeliselt, vaid ainult need, mis ei elaks tänava rekonstrueerimist üle. Oluliselt rohkem neid puid istutatakse, kui ka siis maha võetakse. Asumisiseste peatänavate uuendamine on linnapoolne üldine kontseptsioon, et tuua tänavate funksioon tagasi kaasaegsel kujul.
Sama idee järgi valmis hiljuti ka Vanakalamaja tänav. Kesklinnas on hetkel käimas arhitektuurivõistlus ka Koidu tänav uuendamiseks. Lastekodu tänav alates Liivalaias kuni Tartu maanteeni välja läheb kõige eelduste kohaselt remonti juba eeloleval kevadel. Iga sügisene Tallinna ettevõtluspäev tuleb taas. Tänavu tähistab ettevõtluspäev 20. Toimumisaastat. Ettevõtjad peavad olema võimelised kohanema kiiresti muutuva majanduskeskkonnaga. Samuti on oluline, et ettevõtjad oleksid võimelised looma uusi ärimudeleid ja nutikaid innovaatilisi lahendusi. Aasta 2023 on kuulutatud üle-euroopaliseks oskuste aastaks ning nii keskendub ka Tallinna ettevõtluspäev teemale tuleviku ettevõtluses maksavad oskused. Arutelud toimuvad 26. septembril Viru konverentsikeskuses. Jäätmete taas kasutamine rõivamoes, kodukujunduses ja kunstis laiemalt ei ole enam midagi enneolematut. Isegi juba Tallinna koolides õpetatakse lastele näiteks seda, kuidas teha vanast plastikust endale ehteid. Tallinna kunstigümnaasiumi õpilased on kokku korjanud kastide viisi plastikust pudelikorke. Plaan on, et korgid kindla tehnoloogia abil kunstitunnis purustada ja sulatada, luues neist korkidest siis näiteks ehteid või sisustuselemente. See on üks mitmetest ettevõtmistest koolides, mis on saanud võimalikuks tänu keskkonnainvesteeringute keskuse rahastusele. Me saame osta siis koolile plastiku sulatamise masinad, plastiku lõhkumise masinad ja siis ka plastiku ümbertöötlemise, ehk siis täiesti uued vormid anda siis nendele pudelikorkidele, mis muidu oleks siis jõudnud nii-öelda kuhu iganes muru sisse või siis prügijaamadesse heal juhul. Kokku sai tänavu rahastust 35 erinevat rohetehnoloogia projekti koolides üle Eesti. Iga projekti eesmärk on üks, läbi praktilise tegevuse tekitada meie noortes juba varakult huvi roheinnovatsiooni vastu. Eelise oleme annud siin projektidele, kus siis on õpilased 5-9. Klassin, ehk siis need õpilased, kes on õike pea juba siis valikute tegemise ees, et ka seda siis suunda siis rohkem näiteks loodusteadustega või inseneeriaga seotud valdkonda ette valmistuda selleks. Järgmine taotlusvoor tuleb taas aasta pärast ning rahastust saavad mitte ainult koolide projektid, vaid taotlema on oodatud kõik huviringid ja teised noortega tegelevad organisatsioonid. Palju õnne! Tallinna Kopli ametikool sai 20-aastaseks. Kooli jaoks on juubeliaasta näol tegu suurte muudatuste aastaga. Piduliku päeva tähistati täna rahvusvahelise konverentsiga Noblessneri valukojas. Tallinna Kopli ametikool on ainus munitsipaal kutsekool Tallinnas, mis alustas õppetööga 2003. Aastal. 20 aastat täitus kooli jaoks teadmisega, et tuleb teha muudatus. Tänavu kirjutati täiesti uus arengukava, pilk pööratakse nüüdsest kestliku rohemajanduse suunas. Me võtame ette väga suured sammud, see on väga suur väljakutse meile, aga samas väga huvitav ja mis saab olla veel parem kui just nimelt kool, kes siis ka tegelikult mõtleb roheliselt ja üritab seda ellu viia. Tallinna Kopli ametikooli juubelit tähistati rahvusvahelise kestliku arengu konverentsiga, kus arutleti selle üle, millised tegevused ja ressursid on roheoskuste alase õppe läbiviimiseks ning kestliku arengu toetamiseks vajalikud. Meil on koolis õpilastele juba eraldi prügi kogumine näiteks. Me oleme seda selgitanud. Kopli ametikool on väga suurelt valmis koostööks nii erakoolidega, erinevate firmadega, partneritega ja loomulikult Tallinna üldhariduskoolidega. Igal aastal lõpetab kooli umbes 50 õpilast. Hetkel omandab koolis kutseharidust üle 300 õpilase. Kopli ametikool on 20 aasta jooksul teinud suuri samme, et saada tunnustatud õppeasutuseks. Kopli ametikooli saab kiita erinevate positsioonide kohaselt. Et esimene võib olla kõige väärtuslikum on töö erivajadustega õppijatega, siis erinevate õppesuundade arendamine, kõik see tegelikult mitme kesistab meie Tallinna haridusvõrku. Tallinna Kopli ametikoolis on 5 õppekavarühma, ehitus ja tsiviilrajatised, elektrienergia ja energeetika, aiandus, koduteenindus ja käsitöö.
Eesti Pank ja Omniva korjavad inimestelt münte kokku. Ühe ja kahe sendised mündid on suure jalajäljega ja neid praktiliselt ei kasutata. Seepärast tehakse kampaaniat, mil münte saab kahes suurlinnas tasuta ära anda. Eesti Pank koostöös Omnivaga käivitas Tallinnas Järve ja Tartus kvartali postkontoris miljoni mündi korjekampaania. Teenust tasuta mündikorje kestab kuni 1 miljoni mündi kogumiseni, kuid lõpeb hiljemalt 22. oktoobril, millest alates kuni aasta lõpuni on mündivahetuse teenustasu 5%. Me teame, et väga paljudel inimestel on kodudes need münte palju. Poodi nendega minna on keeruline. See võtab aega. Olen ise näinud, kui lapsed üritavad näiteks jäätisest müntides maksta, siis selja taga tekib neil järjekord, mis on rahulolematu, et miks läheb nüüd nii palju aega. Eesmärk on tuua rohkem väikeseid punaseid euromünte tagasi ringlusse, et vähendada nende tootmist ja sellega sularaha keskkonna jälge. Mündikorje raames toodud mündid vahetatakse kupüürideks ja suuremateks müntideks. Tuua võib kõiki euromünte ja korraga võetakse vastu kuni 3 kilogrammi. Eesti Pank annab igal aastal ringlusse keskmiselt 2 veoauto koorma jagu 1- ja 2-sendiseid münte. Claude Debussy ooper, omal ajal ooperimaailmas revolutsiooni teinud Belaus ja Homeless Sound, jõuab nüüd ka Eesti publiku ette. Ooper on just kui maagiline rituaal, mis äratab meis endise meie ümber oleva salamaailma. 20. sajandi koidikul 1892. aastal kirjutab Maurice Maeterlinck, Nobeli kirjanduspreemia laureaat, mõistatusliku näidendi Belaus ja Homeless Sound. Claude Debussy nägi selles aga ainest ooperi jaoks. Ooperi maailma esietendus toimuski 30. aprillil 1902. Tallinnas jõuab ooper lavale ainult 6 korda. Tegu on natukene võib-olla selles mõttes meile endale ka riskantsema teosega, et me ka natukene testime publiku vastuvõttu. Ütlen kohe ära. Ja selle tõttu me ei võtnud teda plaani mängida nii-öelda läbivalt läbi terve hooaja, vaid toome siis nüüd sügis hooajal välja 6 korda. Lavastaja sõnul on tegu muinas jutuga täiskasvanutele. Kuidas aga rahvusooperi solistid teosega hakkama saavad? Tegu ikkagi ju prantsuse keelse ooperiga. Yes, of course, they manage French. We have worked a lot on the French language also, because you know, Debussy was very respectful of the language, of the French language of Maeterlinck, and he was Belgian. I am Belgian of origin, and I am a French resident now, so I am twice. So I know very well Maeterlinck, and what is made by Debussy, it's he points all the words of Maeterlinck with his music, and give the different sensations of all the feelings. Reedel 22. septembril enne esietendust kutsutakse aga kõiki huvilisi õhtusöögile Rambi valavik enne esietendust, kus külastajatele pakub seltskonda uus lavastuse loominguline meeskond. Reedeks lubatakse meile kuni 23 kraadi sooja, aga vaatame üle ka Tallinna lähipäevade ilmaprognoosi. Öösel vastu neljapäeva on muutliku pilvisusega ilm, enne keskööd sajab vihma. Õhutemperatuur on öösel 12-14 kraadi. Homme päeval pilved hõrenevad ja ilm on peamiselt sajuta. Sooja on homme kuni 21 kraadi. Öösel vastu reedet on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on öösel 13-15 kraadi. Reedel on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja tuleb kuni 22 kraadi. Öösel vastu laupäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Vastu hommikut pilvisus tiheneb ja hakkab sadama vihma. Õhutemperatuur on öösel 15-17 kraadi. Laupäeval on pilves selgimistega ilm ja sajab vihma. Õhtul sadul hakkab ja soojakraade on laupäevaks lubatud kuni 17 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudised. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!